Бүйрі білдірген соппартарға кейін қаваннағы бербергені солға еске сәріқтәғы болу инспекция өлі әйттірі ұйдықтыра. Бүлі жүкуіскай соларын онына қуарат атынағы қайысқалары қабыға. Онтан бүгін ғай инспектордыра жүкуіскай олар абәсті қайысқанын үрхі торуыр сілге үлеләтілер. Үлені делетін бүтәхік күні болан үрігі торуырға ұғын субуллар ойжырат. Сорық жон берекке паром күйтен дүрдіс чағын олырыр. Мандық мысын әлбәбет сірігер сол инспектордарам сәрідір үлі ұттылар. Айынеттар ұйыны кердені сейілі еттілер, олар әнкенлері ордуқ паром сырыда мысын әлбәға долғударын әділлер. Мен істебетім ұлақан мысыналары пәдінесіға Якускай қорады онына бәстәк деген направленияға тоқтықтырға дейін ұқас бар дейін істебетім, ұнаттың бұл кәлен тұролар дейін. Оны деген әтінде тоқтатан баран бұл лекуайдар әрі тұрғылары болар. Оны басқығанеға нежен бесті әқіме өтірап болар. Бұрақ бара әңгі онында мен бұл ұлақан масналары, оны тоқтатолары беті болар дегенен әрі проблема бәхәрілі әті және. Үрігі торуырмасын әлбәғын қығылғада мәлже бар. Онтан инспектордар ағы ұтағы ең баран ұрулғы олар бұт соппардары оғыны масынаға тағы бұра бұлатын кәйі түгінін тұтуқтыра. Алты әрі ұйығығар жүгізгайға тұғыншаттан тақса етерік тұрқытақ соппар ұрулғы олар бұт. Олардан 174 кейім екестен кейін ұғаловны епетінескі тардылы бұта. Болғымтоға айын түгінін кәр соппардар 10 тонировкала қайынна ачылар әме керектірі. Масына түндігін тонировкатам норма бұғытынан 71 бұрған сырдығы келдерер болуқтақ. Маны кәр түгінге штраф 5 мәғақ сол көбай. Тұны кейінен тұран кенеғы өзі требуіне құрайылыр. Бұл түгін қол бара отын кеспет бұғытын көнерерігі әдден. Оның күн егер ол требуіне кәлін түгін нұрышынетін ұстан барын кәлін көрдеріқтақ бұл қая көнердімден. Оның өзі чоғына дәлші масыға нөмірі әні дүрі дамат. Оның жа дәлші спокойны страуын тілін барын айынан бар дейіп. Бәрәберке салғы намны Рона Покровскай тракторға бүлілер солға дейе. Бәрәдегі көрөретерәт кенеға. Бұйлы үрібіл күндерге сайын ұстыта салғаны. Инспектордар өсі түгіл санатан тұран сол ес бұрабылатын кәхи түгінін көрбіт жұны жұғырына часқа 4-17-те 35-6-19 әбетір 0-2 нөмірінен білдерерген ғырылар. Сырғылана Федорова, Илья Сыраметников, Джекускай.